अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सूरत ar-Rum आयत 32 तौबा के ऊपर जो है ये हमारी आज का है जो है दर्स है। आज का जो दौर है, जो ज़माना है, इसमें सिर्फ इस्लाम ही एक ऐसा मज़हब है जो इंसान को सच्ची नजात की खुशखबरी देता है। तो इस नजात को हासिल करने के लिए ज़रूरी था कि उसके लिए तौबा का दरवाज़ा जो था वो खुला रखा जाता, ताकि इंसान बार बार जो है अगर गुनाह कर भी ले तो अल्लाह ताला की तरफ तौबा करते हुए वापस आए। हदीस है, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुनाह से सच्ची तौबा करने वाला ऐसा ही है कि जैसे उसने कभी कोई गुनाह किया ही नहीं। यानी एक इंसान बार बार गुनाह करता है और अपनी इंसानी कमज़ोरियों की वजह से दोबारा गुनाहों में मुब्तला हो जाता है, तो इस्लाम ऐसे कमज़ोर इंसानों को बार बार ये खुशखबरी देता है कि तुम अगर सच्चे दिल के साथ तौबा की तरफ आओगे तो अल्लाह ताला उसे ज़रूर कबूल करेगा। अब हम यहाँ देखते हैं कि तौबा की असल में हकीकत क्या होती है कि तौबा का दरवाज़ा तो हर वक्त खुला है और अल्लाह ताला का ये एहसान है कि इंसान जब भी तौबा करते हुए अल्लाह ताला की तरफ वापस आता है तो वो उसे ज़रूर कबूल करता है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मज़मून को बहुत तफसील से बयान फरमाया है। आप फरमाते हैं, अल्लाह ताला तो इंसान की तौबा इस वक्त तक भी कबूल करता है जब उसे गरगरे की हालत, यानी जब इंसान फोत होने लगता है तो एक वो जो गले के अंदर गरगर शुरू हो जाती है, उस वक्त तक भी अल्लाह ताला जो है इंसान की इस तौबा को जो है वो कबूल करता है। तो एक सहाबी का जिक्र करना ज़रूरी है जिन्होंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में अपना हाथ जब बैत करने के लिए दिया लेकिन फिर उसे खींच लिया। आपने फरमाया, ये क्या है? उसने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी ज़िंदगी में, यानी जब वो काफिर था, मैंने इतने जुर्म किए हैं, इतने गुनाह किए हैं कि मैं सोचता हूँ कि मैं किस तरह इस्लाम में दाखिल हो सकता हूँ। आपने फरमाया, तुम्हारा बैत करना और इस्लाम में दाखिल होना तुम्हारे पिछले सारे गुनाहों को मिटा देगा। और इस्लाम ने तो ये असूल बयान फरमाया है कि नेकियां जो हैं वो गुनाहों को मिटा देती हैं। अगर एक इंसान इस हालत तक गुनाहों में जा चुका हो जहाँ वो समझता हो कि अब नजात की कोई भी सूरत बाकी नहीं, तो सिर्फ इस्लाम वो मज़हब है जो कि उसे खुशखबरी देता है कि मायूस ना हो। जब भी तुम पछता के अल्लाह ताला की तरफ तौबा करते हुए वापस आओगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे पिछले सारे गुनाह माफ़ कर देगा। अब सिर्फ ये नहीं कि कि वही इंसान सिर्फ तौबा कर सकता है जिसने ज़िंदगी में बड़े बड़े गुनाह किए हों, बल्कि एक आम इंसान, एक आम मुसलमान, क्योंकि वो इंसान है, उसके अंदर इंसानी कमज़ोरियां हैं और वो दिन में कई छोटी छोटी गलतियां करता रहता है, तो उसे भी चाहिए कि सारा दिन गौर करे कि मैंने आज क्या क्या गलतियां की और उन गलतियों पे फिर वो शर्मिंदा हो और उन पे फिर वो तौबा करे। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं तो दिन में 70 बार और बाज़ हदीसों में है कि 100 बार भी इस्तग़फ़ार करता हूँ। एक वो वजूद यानी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम देखते हैं जो कि हर वक्त खुदा के हजूर, यानी उनका दिल दिमाग हर चीज़ अल्लाह के सामने हाजिर रहती थी। जब वो कहते हैं कि मैं 70 बार इस्तग़फ़ार करता हूँ, तो हम एक आम इंसान को कितनी बार जो है वो इस्तग़फ़ार करनी चाहिए? तो सल्लम जैसे फरमाते हैं कि मैं दिन रात इस्तग़फ़ार में मसरूफ़ रहता हूँ, तो हमें भी इसी तरह कोशिश करनी चाहिए कि दिन रात हम इस्तग़फ़ार में मसरूफ़ रहें, यानी तौबा करें अपने गुनाहों पे। इस किस्म की जो तौबा है जो कि यानी जो ज़िक्र हो रहा है, इसमें हज़रत सल्लम ने उन लोगों का भी ज़िक्र किया है जो कि जो माली जो होते हैं मामलात, जिसमें वो बदनवानियाँ, यानी ये कि उनमें क्या कहते हैं वो अ, बदनवानी को क्या कहेंगे आसान में कि जो कि माल को ठीक तरीके से यानी जो कि उनकी जिस वो फर्म में काम करते हैं उनके माल को वो रिश्वत लेते हैं या उनके जो रुपया पैसा है उसको
بددیانتی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں کہہ لیں، اور یہ کہ روپے پیسے کی لالچ رکھتے ہیں اور غلط طریقے سے روپیہ پیسہ جو ہے وہ کرتے ہیں ادھر ادھر. تو اور سارا دن ان کی ایک ہی سوچ ہوتی ہے کہ کس طرح سے دنیاوی پیسہ جو ہے وہ کمایا جائے. تو اس کے بارے میں ایک حدیث ہے کہ اگر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ایک انسان کو سونے کی ایک پوری وادی یعنی جو ویلی ہے وہ بھی دے دی جائے تو وہ چاہے گا کہ اسے ایک اور سونے کی وادی مل جائے. یعنی انسان کی لالچ کو کوئی چیز ختم نہیں کر سکتی سوائے مٹی کے. وسلم نے فرمایا یعنی یہ کہ مر کے ہی اس کو چین آئے گا. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک چیز جو ہے جو کہ اس کی اس چیز کو اس لالچ کو ختم کر سکتی ہے اور وہ ہے توبہ. تو جو توبہ کرتے ہیں ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ رحم کرتا ہے اور ان کی جو پھر دنیاوی لالچیں ان کے دلوں میں بہت زیادہ پیدا ہو چکی ہوتی ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جو ہے وہ بھر دیتا ہے. یعنی یہ کہ ان کے دلوں کے اندر سے دنیاوی لالچ ختم کر دیتا ہے. تو یہاں پہ ایک واقعہ بیان ہوتا ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ دیکھو ایک بڑا دلچسپ انداز ہے یہاں پہ توبہ کے بارے میں کہ دو شخص جو جنت میں داخل ہوتے ہیں اور اللہ ان کے داخل ہونے پہ بڑا ہی خوش ہوتا ہے. ان میں سے ایک تو وہ ہے جو کہ مسلمان ہوا، پھر اس نے جب وہ جہاد میں گیا اور کسی کافر نے اس کو شہید کر دیا تو شہادت کے رتبے کی وجہ سے وہ جو مسلمان تھا وہ جنت میں چلا جاتا ہے. پھر وہ جو کافر تھا جس نے اس مسلمان کو شہید کیا تھا وہ بھی بعد میں اسلام قبول کر لیتا ہے اور وہ بھی جنگ میں شریک ہوتا ہے اور وہ بھی کسی کوئی کافر جو ہے اسے شہید کر دیتا ہے. تو وہ دونوں جو ہے وہ جنت میں چلے جاتے ہیں. یعنی جو قاتل ہے اور جو مقتول ہے جس نے اس پہلے کو قتل کیا تھا دونوں کا درجہ سیم ہی ہو جاتا ہے. لیکن ان میں ایک چیز جو تھی، حالانکہ ایک قاتل تھا اور ایک تو قتل کرنے والا تھا، لیکن ایک چیز جو تھی جو ان کے دونوں میں کامن تھی وہ توبہ تھی. انہوں نے توبہ کی، اسلام قبول کر لیا اور پھر انہوں نے شہادت کا رتبہ پایا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ حقیقی توبہ سے فائدہ کیا ہوتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اگر انسان توبہ کرے تو حقیقی توبہ کرے، تو جو اصل میں رجوع کو کہتے ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف جانے کو، اللہ تعالیٰ کی طرف رخ کرنے کو کہتے ہیں. ورنہ صرف الفاظ ادا کرنا تو محض ایک عادت ہوتی ہے. اسی طرح خدا تعالیٰ نے صرف یہ نہیں کہا کہ صرف زبان سے ہی توبہ توبہ کرتے پھرو، بلکہ فرمایا کہ اللہ کی طرف رجوع کرو، جیسا کہ رجوع کرنے کا حق ہے. کیونکہ جب انسان ایک جگہ کو چھوڑ کر کسی دوسری جگہ پر جاتا ہے تو ظاہری بات ہے کہ وہ پہلی جگہ سے دور ہو جاتا ہے اور دوسری جگہ کے قریب ہو جاتا ہے. سیم اسی طرح جب انسان اللہ تعالیٰ کے پاس جاتا ہے اور شیطان کو چھوڑ کے اللہ کی طرف جاتا ہے تو پھر وہ شیطان سے دور ہو جاتا ہے اور اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اور وہ اسی کی بات سنتا ہے انسان جس کے وہ قریب ہوتا ہے. اور جب وہ انسان اللہ تعالیٰ کے قریب چلا جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے فیض اور برکات جو ہے وہ اس کے اوپر نازل ہونے لگ جاتے ہیں، اور اس کے اندر جتنی سفلی علائشیں یعنی جتنی خراب دنیاوی گندگی جو اس کے اندر تھی اس سے اللہ تعالیٰ اس کو دھو دیتا ہے. تو یہ فائدہ ہوتا ہے توبہ کا کہ انسان کے اندر سے جو گندے گناہ، جو گندی سوچیں ہوتی ہیں وہ ختم ہونے لگ جاتی ہیں. حضرت مسلم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ توبہ کیا چیز ہے اور توبہ کا نتیجہ کیا ہوتا ہے. حضور فرماتے ہیں کہ ہمارے ملک میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر زبان سے ہی 2-3 بار کہہ دیا میری توبہ تو یہ کافی ہے، لیکن اپنے عمل سے نہ دکھانا کہ توبہ کی ہے یا نہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو حضور فرماتے ہیں کہ جو توبہ ہے یہ اصل میں 3 باتوں کے اکٹھے ہونے کا نام ہے. نمبر 1، زبان سے اپنے جو بھی گناہ ہیں، جو غلطیاں ہیں ان کو ایکسیپٹ کرنا، اور اپنی غلطی کے متعلق جو بھی غلطی کی ہو انسان نے اس کو بارے میں شرمندگی جو ہے وہ محسوس کرنا، اور جو قصور انسان نے کیا ہے اس کا ازالہ کرنا. ازالہ کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس چیز کو کیا کہتے ہیں، اس کو بیک لے کے جانا یا انڈو کرنے کی کوشش کرنا.
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں وہ گناہ کرنے سے پہلے جس مقام پہ وہ تھا، اگر وہ اچھے مقام پہ تھا، اچھا تھا، نیک انسان تھا، اللہ کا دوست تھا، لیکن اس گناہ کرنے کی وجہ سے اب اس نے مطلب اس کو شرمندگی ہو رہی ہے، تو کوشش کرے کہ وہ اپنی پچھلی حالت پہ واپس چلا جائے جہاں سے وہ گناہ کرنے سے پہلے کھڑا ہوا تھا۔ اور اس میں کیا ہوگا کہ جب وہ اپنی پچھلی حالت میں واپس جائے گا تو اس کے دل میں گناہوں کے خلاف شدید نفرت پیدا ہونی شروع ہو جائے گی، اور اس کی جگہ پھر اللہ تعالیٰ کی محبت جو ہے وہ اس کے دل میں پیدا ہوگی۔ حضور فرماتے ہیں کہ یہ کہنے کو دو لائنیں ہیں کہ گناہوں سے نفرت اور اللہ سے محبت، لیکن یہ جو چیزیں ہیں یہ کرنی شدید مشکل ہے، اپنے اندر تبدیلی لانا کافی مشکل کام ہے۔ توبہ کرنے والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ لوگ جو پوری طرح توبہ کرتے ہوئے اللہ کی طرف آتے ہیں، وہ دل میں شرمندگی پیدا کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کو دور کرتے ہیں، بلکہ یہ نہیں کہ وہ اپنے ہی بارے میں شرمندگی محسوس کرتے ہیں اور اپنے ہی گناہوں کو دور کرتے ہیں، بلکہ وہ اپنے ساتھ رہنے والے دوسرے لوگوں کو بھی گناہوں سے دور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ان کے اندر بدیوں سے اتنی نفرت پیدا ہو گئی ہوتی ہے کہ نہ صرف وہ اپنی اصلاح کرتے ہیں بلکہ دوسرے لوگوں کی اصلاح کی بھی وہ کوششیں شروع کر دیتے ہیں۔ اور ایسے لوگ سب لوگوں کے سامنے بہادری کے ساتھ اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ اسلام ہی سچا مذہب ہے، اور پھر جو انسان اس طرح اللہ تعالیٰ کے بارے میں غیرت دکھاتا ہے تو اللہ بھی ایسے انسان کے لیے دوستی جو ہے وہ کرنے کے لیے جھک جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی صفت رحمت ہر چیز کے اوپر حاوی ہے، اور یہ اتنی بڑی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو سوچتے ہیں کہ ہم نے تو زندگی میں بہت گناہ کیے، اب تو ہمیں اللہ نہیں بخشے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ ناممکن ہے کہ تمہارے گناہ میری بخشش کی چادر سے باہر نکل جائیں، یعنی اللہ کی رحمت اتنی بڑی ہے کہ انسان چاہے جتنا بھی گناہ کر لے، وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت جتنی بڑی ہے اتنے بڑے گناہ وہ نہیں کر سکتا۔ ایک حدیث ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کر لیا تو پھر اس نے اپنی کتاب یعنی تقدیر میں لکھا کہ جو اللہ تعالیٰ کے پاس عرش پہ موجود ہے کہ میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جس طرح اپنی رحمت کو انسانی گناہوں پر حاوی رکھا ہوا ہے یعنی بھاری رکھا ہوا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر بھی یہ صفت رکھی ہے کہ وہ ہر وقت توبہ کرنے کی کوشش جو ہے وہ ضرور کرتا رہتا ہے۔ پانی چاہے کتنا بھی گرم ہو وہ آگ کو بجھا ہی دیتا ہے، بالکل اسی طرح کوئی انسان کتنا ہی گناہ گار کیوں نہ ہو، اگر وہ توبہ کرے گا، ندامت اختیار کرے گا تو اس کے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام تو فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بہت بڑا کرائم کرنے والا بندہ بھی توبہ کر لے تو وہ عذاب سے بچ سکتا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے تو بیعت کرنے کو بھی ایک توبہ کا دن ہی قرار دیا ہے۔ فرماتے ہیں وہ کون سا دن ہے جو جمعہ اور عیدین سے بھی بہتر دن ہے؟ میں تمہیں بتاتا ہوں، وہ دن انسان کی توبہ کا دن ہے، کیونکہ اگر انسان کو پتہ چل جائے کہ وہ آگ کے کنارے پہ ہے اور توبہ کرنے کے نتیجہ میں اللہ نے اسے اس آگ سے دور کر کے اپنے قریب کر لیا ہے، تو اس کے لیے یہ سب عیدوں سے بڑھ کے خوشی کا دن ہوگا۔ توبہ کرنے کے بعد انسان پر جو بلائیں آنے والی ہوتی ہیں، یعنی یہ کہ جب وہ گناہ کر رہا ہوتا ہے تو ان کے کانسیکوینسز کے طور پہ اس پہ کئی آزمائشیں، کئی مصیبتیں جو ہیں وہ آنے والی ہوتی ہیں۔ تو جب انسان توبہ کر لیتا ہے تو بے شک اس کے خراب اعمال جن پہ اللہ اس کو سزا بھی دینے والا تھا اور آزمائشیں ڈالنے والا تھا، اس کی توبہ کے بعد اللہ تعالیٰ ان آزمائشوں کو وہیں مطلب روک لیتا ہے، اس کے اوپر نہیں آنے دیتا۔ حالانکہ مقدر ہو چکی ہوتی ہیں وہ آزمائشیں، لیکن سچے دل سے گناہوں سے اور کمزوریوں سے توبہ کرنے کے بعد وہ آزمائشیں بھی ٹل جاتی ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی فاحشہ عورت کا، یعنی جو پروسٹیچیوٹ عورت تھی، اس کا جنازہ پڑھایا جس کو زنا کرنے کی وجہ سے پتھر مار دیا گیا تھا۔ تو حضرت عمر آپ کے سامنے آگے اور کہا، آپ ایسی عورت کا جنازہ پڑھاتے ہیں جو زناکار تھی؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر، اس عورت نے گناہ کے بعد ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اس کی توبہ کو پورے مدینہ پر پھیلایا جائے تو سارے لوگوں کے گناہ جو ہیں وہ اسی ٹاپک میں ایک واقعہ ان 3 صحابہ کا بھی آ جاتا ہے جو کہ ایک غزوہ کے موقع پر جان بوجھ کر نہ گئے تھے، اور پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے سزا تجویز فرمائی تھی اللہ کے حکم سے کہ کوئی ان سے کلام نہیں کرے گا اور تعلقات نہ رکھے گا۔ تو 50 دن تھے وہ بہت آزمائش کے انہوں نے دیکھے، اور ان دنوں میں جو انہوں نے توبہ کی اور اللہ کی طرف رجوع کیا اور اپنی ندامت کا اظہار کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں جو تھا وہ قرآن کریم میں آیات نازل کر دیں اور انہیں دائمی جنتوں کا وارث بنایا۔
ان میں سے ایک صحابی کعب بن مالک کا ذکر ہے کہ ان ایام میں جب انہیں سزا ہوئی تھی تو انہیں ایک بہت بڑی حکومت کی طرف سے یہ آفر آئی کہ تم تو بڑے قابل آدمی ہو، تم ہمارے پاس آ جاؤ، ہم تمہیں بہت بلند عہدہ دیں گے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے وہ خط پڑھا تو اس کو وہیں پہ میں نے پھاڑ کے پھینک دیا اور انہیں انکار کا جواب بھیج دیا، اور جب انہیں معافی دی گئی تو فرماتے ہیں کہ میرے لیے وہ اتنی بڑی خوشی کا دن تھا کہ میری سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کس طرح خدا کے حضور اس خوشی کا کیا کہتے نذرانہ پیش کروں یا شکر ادا کروں۔ تو کہتے ہیں کہ میرے پاس 2 ہی چادریں تھیں، ان میں سے ایک میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دی۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا کہ جب کسی مسلمان پر کوئی تکلیف یا ابتلا آتی ہے، حتیٰ کہ ایک کانٹا بھی اسے چبھتا ہے اور وہ اللہ کی خاطر صبر کر کے وقت گزارتا ہے اللہ کی رحمت کی امید پہ، تو اللہ اس کے لیے بہت زیادہ اجر لکھ دیتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک عورت پر دیوانگی کے دورے پڑتے تھے اور اس کا کوئی علاج نہیں تھا، اور جو اس کے وہ جو دیوانگی کے دورے تھے اس میں وہ اپنا بے خبری میں لباس بھی اتار کے پھینک دیتی تھی۔ تو وہ ہمیشہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کرتی کہ میں بہت ہی پریشان ہوں اپنی اس بیماری سے۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم پسند نہیں کرتی کہ اللہ تمہیں جنت عطا کرے؟ اس نے کہا وہ تو سب ٹھیک ہے، لیکن یہ میرے بے لباس ہونے والی بات جو ہے اس سے میں بہت پریشان ہوں، اس کے لیے دعا فرمائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تو دیوانگی تو اس کی جاری رہی، لیکن اس نے بے لباس ہونا بند کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی نہ تو مایوس ہونا چاہیے اور نہ کسی کو مایوس ہونے دینا چاہیے۔ اس میں وہ حدیث آ جاتی ہے کہ جس میں 2 لوگوں کا ذکر ہے کہ ان میں سے ایک نیک تھا اور دوسرا گناہ گار۔ تو جو نیک انسان تھا وہ ہر وقت جو گناہ گار تھا اس کو نصیحتیں کرتا رہتا تھا کہ تم گناہوں سے باز آ جاؤ، لیکن وہ باز نہ آتا۔ تو ایک دن اس نیک انسان نے دوسرے جو گناہ گار تھا اس کو بہت بڑا گناہ کرتے دیکھا اور غصے میں کہہ دیا کہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ بھی تمہیں معاف نہیں کرے گا۔ یعنی اس نے توبہ کا دروازہ اس کے اوپر بند کرتے ہوئے کہا کہ اس کو اللہ کی رحمت سے نا امید کرنے کی کوشش کی۔ تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا اس کو تو میں بخش دوں گا پر تمہیں نہیں بخشوں گا، تم کون ہوتے ہو کہ میری توبہ کے دروازے بند کرو، اور تم کون ہوتے ہو کہ خدا کی رحمت پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرو۔ تو آخر میں مسیح رابع نے ایک دعا جو ہے بڑی کثرت سے پڑھنے کی ہدایت کی ہوئی ہے، اس کا ترجمہ ہے اے اللہ تو ہی میرا پالنے والا ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو نے مجھے پیدا کیا اور میں تیرا بندہ ہوں، میں عہدوں اور وعدوں پر جہاں تک میری طاقت ہے قائم ہوں، میں اپنے ہر فعل کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں، اور میری تیری ان نعمتوں کا جو تو نے مجھ پر کی ہیں اور اپنے گناہوں کا بھی اقرار کرتے ہوئے کرتا ہوں، پس تو مجھے بخش دے، یقیناً تیرے سوا کوئی گناہ نہیں بخش سکتا۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہے کہ وہ بھی ہر سجدے میں یہ بڑی دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ ہم قدم قدم پر تیری طرف ہی رجوع کرتے ہیں اور تیرے سے رہنمائی چاہتے ہیں۔ یہ بھی ایک بڑی پیاری دعا ہے سجدہ میں کرنے کے لیے۔ تو اللہ کرے کہ ہم اس دنیا میں جب اچھی صحت میں ہی ہوں تو توبہ کرنے والے ہوں، ایسا نہ ہو کہ جب ہماری جانیں اس حالت میں نکل رہی ہوں کہ ہم یہ خواہش کر رہے ہوں کہ کاش ہمیں ابھی اور زندگی مل جاتی اور ہم توبہ کرتے، بلکہ اس حالت میں اس دنیا سے جائیں کہ ہر طرف سے یہی آواز آ رہی ہو کہ اعلیٰ الرفیق الاعلیٰ، جو کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا En vérité, les biens pardonnants et les biens miséricordieux. Après, nous sommes dans Surah Al-Baqarah, chapitre 2, verset 223, ce dernier partie, que Allah dit, en vérité, Allah content ban qui tourne vers lui avec repentance et il content aussi ban qui garde pur et propre. Encore, nous sommes dans Surah Al-Naml, c'est-à-dire chapitre 27, verset 12. Allah dit, mais Dimoun qui fait le mal et qui ensuite remplace le mal par le bien, pour lui, en vérité, le bien pardonnant et bien miséricordieux. Après, nous avons un attribut d'Allah aussi, qui dans le Coran, qui cause l'eau, Allah comment lui accepter repentance. Par exemple, dans Surah Al-Mu'min, c'est-à-dire chapitre 40, verset 4, il y a 2 attributs indélébils, c'est Rafiri Dhambi et Qabilit Tawbi, c'est-à-dire pardonneur de ban péché et celui qui acceptait repentir. Alors, tout cela montrait que l'islam est bien sa vraie religion qui présente la bonne nouvelle du vrai salut.
pour que l'humain lui repentit et reste retourné vers Allah après qu'il ait fini commettre péché. C'est à cause de ça qu'il tout le temps la porte du salut, du repentir, il reste ouvert. Hazrat Anas, radiallahu ta'ala an, lui racontait que Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fin dire, celui qui finit faire péché et lui repentir vraiment, sincèrement. Après, c'est comme a dit, il n'est pas fin même commettre péché là. Alors, c'est la du monde qui fait péché chaque fois à cause d'une faiblesse humaine qui est présente dans eux. Et pour eux, l'islam, il reste donne eux la bonne nouvelle qui, si eux repentit vraiment, Allah pour accepter sa repentir là. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dit, Allah lui accepter le repentir d'un djimoun jusqu'à ce que sa djimoun là vienne dans l'état de sakrat, c'est-à-dire bien près de la mort. Une anecdote, un sahaba, tu peux donner sur la main pour prendre bayat avec Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mais après ça, il vient tirer sur la main. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam demande qui peut arriver. Et là, sahaba là vient répondre, Ya Rasulullah, moi fin tellement commettre péché qu'il me peut penser que comment je suis capable de musulman. Le Hazrat sallam fin dit, le fait d'accepter l'islam, de faire bayat, ça lui efface tout ban péché précédent, puisque l'islam fin dire qui ban neki zot efface ban péché. Pour le commun des hommes, c'est-à-dire ban musulmans en général, pour ban petit péché et erreurs qui nous commettent dans une journée, pour ça aussi, nous sommes pour analyser et réaliser chaque jour quelque chose de mal nous finit faire, et les là demande pardon après qu'il finit ressentir le regret, le remords, la honte. Hazrat Muhammad sallam, tu peux dire que 70 fois par jour, tu peux demander pardon, et tu peux faire istighfar. Et la même hadith qui dit 100 fois par jour, tu peux demander pardon. Quand nous guettons cela, nous trouvons que si Rasulullah sallam lit, que tu peux rester occupé même de faire neki, de faire zikr, tout cela, tu peux faire autant istighfar, alors nous, qui êtes ban du monde bien simple dans la spiritualité, qui quantité nous est pour faire istighfar. Alors, comment Rasulullah sallam nous est pour rester occupé d'en faire istighfar la nuit les jours, c'est-à-dire repentir pour un péché qui nous fait. Rasulullah sallam, il finit aussi cause l'oban qui malhonnête, qui prend bribe, qui est dans la gourmandise pour l'argent, la fortune, tout ça. En journée, n'existe penser même comment je peux gagner plus d'argent, comment je peux accumuler la richesse. Rasulullah sallam finit dire que humain, il y a une telle qualité être qui, si donné un valet l'eau, il peut attendre, il peut demander pour attendre pour deuxième valet l'eau là. Ça, c'est la gourmandise qui il y a une telle affaire qui existe la terre capable d'assouvir. Rasulullah sallam, tu peux dire ça. C'est-à-dire, tu peux dire qu'il existe l'amour qui est capable de finir la gourmandise. Excepté, bien sûr, pour ça, du monde qui repentir et réaliser ce erreur et il demande pardon avec Allah. Allah pour la grâce, il pardonne du monde là et enlève depuis ce l'équerre sa gourmandise qu'il y a pour le monde, ce bonnes affaires. Rasulullah sallam, tu peux raconter, il y a des monde qui finissent de Jannat. Allah bien content avec eux. Un là-dedans, il finit shahid de bataille contre ban incroyant. Deuxième du monde là, il a tué sa première shahid là dans la bataille, mais plus tard, il finit vin musulman. Et il finit à faire jihad de bataille contre ban les autres incroyants. Et lui aussi, il finit shahid. Alors, il finit gagner même rang que sa première shahid là. Et c'est à cause de sa tauba, sa repentir qu'il finit là et il finit vin musulman. Masih Maud alayhi salam lui dit qui bénéfice de repentir. Et repentir veut dire vrai repentir. Pas seulement bonne parole de repentir qui ne dit wa tubu ilayhi. Sinon, il vient comme dire l'habitude, une routine. Vrai repentir, c'est retourne vraiment vers Allah. Masih Maud alayhi salam il explique ça, il explique repentir pour ça fait qui, quand un djimoun, disons, il quitte un endroit, il a d'un autre endroit. Il finit physiquement, loin de ça, l'endroit avant là, et il est physiquement prêt avec ça, nouveau endroit là. Alors,
pareil avec Tauba, Endimoun li éloigné, comment dire, de Shaitan, et quand ça, comment dire, nouveau, l'endroit qu'il allait, c'est Allah, ce l'endroit, ça, il est approché avec Allah. Et quand Endimoun, il est approché avec Allah, il est loin avec ça, l'endroit de Shaitan, là, il n'est pas pour tendre, il l'appelle de Shaitan, une façon de dire. Il pour zis, Allah se l'appelle. Donc, les bizarres, les là, peut obéir celui avec lequel il prie là, c'est-à-dire Allah. Et puisqu'il fait une distance depuis Shaitan, les bizarres, pas peut lui et pas peut obéir lui. Après ça, puisqu'il fait une approche avec Allah, il peut recevoir Allah sous une faveur et ce bénédiction. Parce qu'Allah fait purifier lui devant une impureté qui tient dans lui. Ça, c'est un grand bénéfice de Tawbah. C'est que, une impureté qui est présente dans du monde là, je finis, je détruis. Muslim Maoud Razila Ta'ala, il dit comme ça, qui ban du monde de nos pays, je pensais qu'il un peu fort, n'est que nous réciter Tawbah, je récite comme ça m'est assez pour gagner Tawbah vraiment. Mais il dit, mais au fait, si avec nos actions, nous pas montrer qu'il nous fait faire Tawbah, nous espérons dire parole, nous pas montrer qu'il nous fait repentir, alors, sa bonne récitation-là, c'est totalement inutile. Au fait, Muslim Maoud l'expliquait que le repentir, il a lieu quand il y a trois choses qui arrivent. Premièrement, c'est avec la parole, nous accepter que tel péché nous fin commettre. Deuxièmement, ressentir ça la honte là qui quitte ça nous fin faire qui se pas bon qui est là pas content. Nous gagne la honte pour sa péché là. Et puis nous dans le remords pour ça qui se mauvais qui nous fin faire là, c'est-à-dire nous les cœurs faire mal, nous regretter terrible qui nous fin faire. Et troisièmement, nous faire une façon pour une expiation pour ça mauvais qui nous fin faire là. Expiation c'est rectifier, compenser ou bien redresser ce qui nous fait faire mal d'après la situation été. Aussi, faire une manière réelle à sa stage de neki quand nous y étions avant qu'il nous y commette sa péché-là. Parce que quand vous faites cela, un dégoût pour sa mauvaise action-là pour générer dans le cœur et les là pour regagner l'appréciation et l'amour d'Allah dans le cœur. Muslim Maud il fait remarquer que existe des phrases ça, et n'a dégoût pour pécher et n'a l'amour pour Allah. Mais au fait, c'est très difficile pour mettre en pratique. Pour faire ce changement-là, il y a un travail bien dur, bien difficile, il y a comme la lutte, il y a comme un djihad même pour nous, et nous besoin faire une révolution spirituelle dans nous. Allah dit qui ban qui repentir et n'a la honte aux mauvaises actions et al vers Allah et je éloigne de bonnes mauvaises actions avec changement dans eux, mais je pas ça que je fais. Je aussi fais des efforts pour qu'ils qui prêt aux autres, je aussi éloigner du péché, parce qu'ils se finissent si tant dégoûtés avec péché, qu'ils ne pas seulement faire leur propre réforme, mais je envie qu'ils les autres aussi réformer. Je même ça va dire monde qui est capable de dire aux autres que c'est l'islam même qui est vraie religion. Et Allah est content avec sa là et lui fait camarade avec eux. Allah se attribue rahmat, lui appliquer l'autre du monde. Et c'est une bonne nouvelle à tout le monde qui croit qu'il nous fait faire trop beaucoup péché. Allah pas pour peur de nous. Mais ça là, Allah dit qu'il n'est pas possible qu'il te banne péché dépasse la grâce. Justement, dans l'époque Hazrat Muhammad sallam, Hazrat Jabir racontait qu'il y a un djimoun qui vient que Rasulullah sallam et il dit ya Rasulullah mo ban péché, moi dire pas qu'à compter tellement beaucoup. Et il a envie que moi dire gain pardon, mais il peut croire que djimoun là qu'il pas pour réussir gain pardon. Et là Hazrat Muhammad sallam fin dit comme ça attends, on fait réciter une phrase 3 fois et après toi aller parce qu'il comment dire, avec sa chagrin qu'il tient là, qui se ban péché, pas pour être pardonné là, mais quand il pour réciter ça, Allah pour pardonner ce ban péché. Et c'est quoi ça, ma parole là, c'est oh Allah, te pardon, il est vraiment bien, bien vaste. Et il est plus vaste que mon ban péché. Même qui quantité mon fait, mais soit te pardon, il est plus vaste. Et moi, il a confiance, de la grâce, et non mon ban action. Vraiment un joli petit doigt. Et Jésus qui côté il était, il trouve dans Treasure House of Prayers, page 132.
page 132. Ça nous continue. Rasulullah sallam dit, quand Allah t'a créé humain, Allah t'a créé dans ce livre, le destin, hein, mon rahmat, mon la grâce, qui pour dépasse mon colère. Et des trois fois le Coran, Allah, chaque fois qu'il peut pardonner, il ne peut pas punir tel peuple parce qu'à cause de cause qu'il finit dire et Allah, il honore ce parole. Pareil comment Allah finit dire cela, de la même façon, il finit mettre dans l'humain sa possibilité pour demander pardon et repentir, qui quantité un de l'eau sur, quand nous avons ça, l'état là, de l'eau, qui quantité un de l'eau sur, seulement, il est capable d'éteindre du feu. Pareil, humain, même qui quantité péché il fait, il est capable avec remords, repentir et demander pardon, il est capable de gagner le pardon d'Allah. Messie Maud alayhi salam, il dit comme ça, même un du monde qui finit faire un grand crime, il est capable de saper des punitions avec le vrai repentir. Et Messie Maud alayhi salam, il dit comme ça, qui joue les meilleurs de la vie du monde, qui aide avec avec Juma, qui joue qui meilleur point du monde. Il dit comme ça, qui laisse moi me dire qui, ça joue qui meilleur point du monde là, c'est ça joue que les repentir là. Qui fait? Parce que dans ça joue là, ça record de ce mauvaise action là, qui tu peux amener près avec l'enfer, et tu peux amener vers la colère de là. À cela, ça record là, ça livre là, finit effacer net, et tout ce péché finit être pardonné. Alors, ça cause ça même, qui s'ajoute là, les meilleurs qui aident avec Jumma. Et les Sadjumoun là, quand ils finissent gain sa vraie repentir là, ils finissent trouver un nouveau la vie, et ils finissent gain proximité d'Allah. À cause ça même, c'est un meilleur jour pour lui. Merci Mohamed Salam, toujours, il dit comme ça, qui, avec le repentir d'un Jimoun, Allah lui avance ban problème et souci qui peut venir en conséquence de sa mauvaise action qu'il finit commettre là. Tellement qu'Allah est content avec le repentir de sa Jimoun là, qui y avance conséquence de ce problème et souci là. Rasulullah sallam, une fois, il fait un namaz janaza d'une prostituée, qui timo après qu'il finit la pitié. Hazrat Umar raziyallahu ta'ala demande Rasulullah sallam, ou fin faire sa qualité madame là son namaz janaza. Et là, Rasulullah sallam fin répondit, au fait sa madame là, il fait bien beaucoup istighfar et il repentir sincèrement après. À tel point que, si tu étales sur repentir l'eau Medina, tout bon habitant de Medina, je péché, tu peux finir être couvert en bas à repentir là, et tu peux être pardonné en cause ça. Comment dire, il y a une façon qui, Mohammed sallam, fin montrer comment repentir capable l'effet dépend à qui degré du monde fait istighfar et repentir sincèrement. Dans Surah Tawbah, et dans Hadith ceci, nous apprenons nos trois sahaba qui volontairement se pâtial la guerre. Et tu es là pour punir eux d'après Allah ce commandement. Tu coupes tout le contact avec eux, tu fais une sorte de boycott, tu causes eux tout ça pendant 50 jours. Et ça, à propos de ça dans Surah Al-Tawbah. Mais là, ces trois-là, je finis une honte terrible, je finis une remords terrible, et je finis faire Tawbah vraiment, et Allah fin accepter je demande de pardon, et fin même révèle verset Coran dans sa situation là. Il fin pardonne. Parmi ces trois-là, il y a Kab bin Malik, il gagne une proposition quand dans un moment que il sous boycott là, il gagne une proposition depuis un grand peuple que la nation tu dis aller comme ça, tu es un bien capable, viens donc avec nous, nous pour bien récompenser toi. Mais tout de suite, comment il dit à sa lettre là, il fin déchirer, il fin c'était, et seulement il fin faire envoyer ce refus qu'il n'est pas pour venir. Et quand les films gagnent pardon d'Allah, les dit comme ça qu'il n'est pas connaît comment pour exprimer ce grand contentement. Rasulullah sallam dit que quand un musulman passe par un tracas, même s'il est arrivé il gagne du mal avec un piquant, il fait patience.
Allah récompense les pour ça. Tout cela, c'est à cause de la grande grâce d'Allah. Tu as une madame qui tu peux gagner crise l'époque Hazrat Muhammad sallam et il pas tu peux être consciente à l'époque-là et pas tu un remède pour ça et pendant qu'il dit tu peux gagner crise là, il tu peux arracher ce linge depuis ce l'école lui-même sans réaliser qu'il peut faire. Et il fait une mention ça Hazrat Muhammad sallam. Hazrat sallam fait dire comme ça tu pas tu peux content qu'il y a là donne une place de Jannah pour tes difficultés que tu peux passer. Il dit oui, bien sûr. Mais souvent, ce qui perturbe moi beaucoup, c'est qu'il m'aurait sans l'aise pour un moment. Fais doigt pour ça. Rasulullah sallam fin fait doigt pour lui. Et madame la sous crise fin continuer. Mais seulement, les types arrêtent de vêtir lui pendant crise là. Donc, jamais nous pas besoin désespérer de Allah sur la grâce. Ni nous besoin laisser les autres aussi désespérer de la grâce d'Allah. Un autre hadith, tu n'as des du monde, un tu commets péché, l'autre là, tu peux faire neki. Et ce qui tu peux faire neki là, tu peux conseiller ce qui peut faire péché là, il dit, arrête de faire péché. L'autre là, pas tu peux écouter. Et une fois, ce qui fait neki là, il trouve ça l'autre qui fait péché, il fait une bien mauvaise chose. Il fait une diali comme ça, toi, tu pas pour gagner pardon pour ça. Tauba même, tu pas pour être, tauba même pas pour être accepté. La faute tauba finit fermée pour toi. Mais Allah fin dire là, moi, je peux pardonner. Mais toi, je ne peux pas pardonner toi. C'est-à-dire, ça dit qui fait qui là. Et Allah fin dire, qui tu étais pour faire la porte de mot la grâce? Parce que ça, c'est prérogative d'Allah, ça, c'est lui qui décide. Lui, connaît à qui niveau, à qui façon, un monde pour demander pardon, pour faire, ça, pour faire tauba. Khalifa Rabi, rahimullah alayh, tu peux conseiller pour lire Sayyid al-Istighfar. Ça, c'est un doigt qui Hazrat sallam, tu peux lire matin et soir, l'eau demande pardon. Et les trouver dans Bukhari et dans Treasure House of Prayers, les dans page 93. Vous donnez cette traduction en créole. Oh Allah, te mon Seigneur, tu n'as personne d'autre pour adorer à part toi, te fin créer moi et moi te serviteur. Et me ferme le mot engagement avec toi et envers te promet ceci et ça me fait lire avec autant capacité moyenne. Je cherche refuge avec toi depuis mauvaises conséquences de mon bonne action, me reconnaître te bonne faveur et te bonne bénédiction et me admettre mon bonne péché. Donc, pardonne-moi parce qu'il n'y a personne d'autre pour pardonner à part toi. C'est un bien joli doigt et Hazur actuel aussi. Ici, il finit déjà à cause de ça doigt-là que tu peux conseiller pour lire. Sayyidul Istighfar. Muslim Maud Raziallahu Ta'ala, dans Sijda li, tu peux faire ça doigt-là. Oh Allah, me repentir en toi, me retourne vers toi chaque moment, à chaque pas de ma vie. Et me cherche guidance depuis demain. Bon, nous termine là même, le sujet de Tauba là, qui Allah aide nous tout pour agir de cette façon-là, qui nous reste, comment dire, faire istighfar et repentir, et avec un vrai repentir. Inch'Allah, Amen. Jazakallah pour cette présence. Salam alaikum.